بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ТӀедеана хьоле хьаьжна, Ӏеламнаха массо а заман чохь хьехам беш хилла, жайна язъеш хилла. Наха делла долу хаттарна жоп луш а хилла. Цхьаццаболу Ӏеламнах, салафаш олуш а хилла, тӀедеана цхьа хьал долуш, бусалбанех къаьстина, царна сингаттамехь цхьа хьал долуш, хьо кхин агӀор, кхин хьехамаш хьо бан валахь, кхин къамел хьо деш валахь, хьо цу умматан ямартло еш волчара ву олуш а хилла цхьаццаболу Ӏеламнах. ТӀаккха тахана вай заманахь дехаш ду, бусалбанахна тӀебеана бала а бу, бусалбанахна хилла ца дин дуьнен тӀехь беана бала бу, деана лазар ду, ун ду. ТӀаккха цунах лаьцна, иштта хьолашах лаьцна, вай дино, дин чохь деана хӀума дуй те? Дала а, пайхамара а хӀума аьллий те? Ӏеламнаха цу хьокъехь жайнаш язйиний те аьлла. Вайна хаа деза, вайн динехь массо а хӀуманна жоп ду. Хуучунна хаьий, ца хуучунна ца хаьий. Хьуна тӀе Къуръан доссийна боху, китаб доссийна боху, пайхамариг АллахӀа: «تبيانا لكل شيء», массо а хӀуманна билгалдеш ду чохь. Вай Къуръан чохь массо а хӀума билгалдина ду. Амма шайга вац цунах кхеташ, Ӏеламнах, Дала дика дина болу нах, уьш кхета цунах. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха пайхамарший вераснаш бу. «إن العلماء ورثة الأنبياء», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъал Ӏеламнаха пайхамарший, цара бухадитина долу ирс шайн кхаьчнарш Ӏеламнах бу боху. «الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما». Пайхамарш бухадитинарг динар дац, я дирхӀам дац, «وإنما ورثوا العلم». Цара баккъал цара бухадитинарг Ӏилма ду аьлла. «إنما يخشى الله من عباده العلماء», боху Дала Къуръан чохь, баккъала Делах кхоьруш берш Ӏеламнах бен бац. Тахана вай доьшур долу жайна, цхьана Ӏелам стага умматехь, дуккхачу наха дукха везаш волуш, АллахӀа тавфикъ делла волуш, къабулъелла волуш, нахана, умматан везийтина волу, воккха хилла волу Ӏелам стаг Ибнул Къаййим аль-Джавзия. Цо язйина жайна ду хӀара, Ибн Таймия мутаӀеллам хилла вара. Цунна уггара, цу нисдера хилла болу мутаӀелламашех верг вара. Цо жайна язйина «الداء والدواء» аьлла. Лазарий, цунна дарбий. Лазарий, оцу лазарна молхий аьлла. Цхьаццаболу Ӏеламнаха оха жайнин цӀе «الجواب الكافي» олу кхунах, кхоччуш долу жоп аьлла. Ибнул Къаййима цхьа хаттар дина хилла, цхьана къонахчо тӀе а веана. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Жайна язйина волчо Ибн Къаййимга, Ибн Къаййимас: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، العلي العظيم», аьлла дӀадолуш ду жайна. АллахӀ цӀарца, къинхетаме волу, къинхетам беш волчун цӀарца дӀадолу ша аьлла. «ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم». Цхьа а ницкъ ма бац, АллахӀ царний верг бен, Дала хьуна белларг бен боху ду иза. АллахӀ чӀагӀвинарг, цо белларг бен цхьа а ницкъ бац боху. ТӀе а веана цхьана къонахчо хаьттина хилла цуьнга: «ما تقول السادة العلماء أئمة الدين؟» ХӀун боху Ӏеламнах, оха динехь болу имамаш, хӀун боху? Дала, Дела реза царна хуьлда. «في رجل ابتلي ببلية», къонахчух лаьцна, цхьа лазар кхетта волу, цхьа бала токхуш волчу къонахчун хьокъехь лаьцна хӀун боху цара? وعلم أنها إن استمرت به أفسدت عليه دنياه وآخرته. Оцу къонахчун хууш ву иза, оцу лазар тӀехь ша дӀагӀахь, цунна дарба ца хилахь, оцу лазаро, оцу балано шен дуьне а, шен эхарт а галдоккхур дуй хаьа цунна. وقد اجتهد في دفعها عن نفسه بكل طريق. Шена тӀебеана болу и бала юхатоха гӀерташ, массо а некъ лелийна цо, къахьегна цо. فما تزداد إلا توقدا وشدة. Оццул ша къахьегарх, и лазар кхин а самсадалар бен, марсадалар бен, кхин хӀума хуьлуш, пайда хуьлуш бац шена. فما الحيلة إلى دفعها, хӀун дийча юхатухур дара техьа ша и лазар? وما الطريق إلى كشفها, хӀун дича гучудер дара техьа шена иза? Шена дерг, цунна дарба хӀун дича гучудер дара техьа? Аьлла, хаттар дина хилла цо. فرحم الله من أعان مبتلى, аьлла, Дала къинхетам бойла балехь волчун гӀо динчух. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. АллахӀа шен лайна, шен лай гӀуллакхана хьош ма вара, цунна гӀуллакхе хьош ма вара, и лай шен бусалба вешин гӀуллакхе хьош ма мел ву. أفتونا مأجورين, фатва лахьара ахь тхуна, Дала ял лур яра хьуна аьлла. Хаттар дина хилла-кх оцу къонахчо Ибн Къаййиме тӀевеана. Оцу хаттарехь вайна гуш ду, цо шен кхетта лазар, цо и лазар хӀун ду ца олу цо, делахь а юха муха тухур дара аьлла, хаттар дина-кх цо. ХӀара жайна доьшуш, цхьаццаволчунна хьекъал долчунна билгал дала там бу иза. Амма билгал ца далахь а, муьлхха долу лазар, хьох кхечу долу лазаршна хьан дан дезаш долу дарба Ибн Къаййимса оцу жайна чохь дуьйцу. ТӀаккха шайхано, имам шайх, Ӏелам стаг, жоп делла хиллера, Шайхул-Ислам, муфтил-фиракъ, массо а тобанаш фатва луш волчо, Шамсуддин, дин малх ду-кх вай, Абу Ӏабдиллах Мухьаммад бин Аби Бакр бин Айюб, имамул мадрасатил Джавзияти би Димашкъ, ал-Махрусия радияллаху Ӏанху, цо аьлла, жоп делла хиллера боху шайх Ибн Къаййимса. Цо делла жоп муха ду: «Алхьамдулиллах, ша болу хастам АллахӀан бу-кх». Бу имам Бухари жайни чохь деана, сецна лаьтташ ду Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, дийцина долу хьадис пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо элира аьлла. Пайхамарс элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ма анзалаллаху даан илла анзала лаху шифа». АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа а лазар доссийна ма дац, оцу лазарна дарба доссуш бен. Оцу хьадисехь кхеташ хӀун ду вайна? Наха хӀуъа дийцахь, оцу лазарна дарба дац цара бахахь, цунна цхьа а вакцина а дац бахахь, цара боху и дац, хӀунда аьлча шайга Ӏилман тӀекхаьчча доцу дела. Амма вайна хаа дезарг хӀун ду, бух болчу хьадисана тӀе АллахӀа цхьа а лазар доссуш дац, оцу лазарна дарба доссуш бен цунна царна. ХӀора лазарна дарба дуйла хаа деза бусалбачу нахана. Бух болчу хьадисана тӀе. Иштта имам Муслими Сахьихь чохь деана Джабирс, деана Джабир бин Ӏабдуллас, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан дена а дийцина хьадиса, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «Ликулли даин дава», хӀора лазарна дарба ма ду, молха ма ду. «Фа ин усиба давау да», иза оцу лазарна и дарба тӀе нисделлачу хенахь, бариа биизниллах, Делан пурбанца цомгуш волу стага талур ма ву. Шена догӀуш долу оцу лазарна, шен лазарна долу дарбане тӀе нисвелчахь, АллахӀан пурбанца нислур ву. Иштта имам Ахьмад шен Муснад чохь далийна хьадис ду Усам ибн Шарикигара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «إن الله لم ينزل داء». Баккъал АллахӀ цхьа а лазар доссуш ма дац, «إلا أنزل له شفاء». Цунна дарба доссуш бен. «علمه من علمه», хуучунна хаьа иза, «وجهله من جهله», ца хуучунна ца хаьа и дарба цунна. Кхечу лафзангахь муха деана: «إن الله لم يضع داء», АллахӀа Ӏазза ва Джалла лазар доссуш ма дац, «إلا وضع له شفاء أو دواء». Цунна дарбий бен, цунна молхий бен, дуьлший бен. «إلا داء واحدا». Цхьа лазар доцург. «قالوا», асхьабаша хаьттина хилла: «يا رسول الله، ما هو؟» ХӀун лазар ду и шена дарба доцуш долу лазар, хӀун лазар ду? Шена дарба доцуш долу лазар хӀун лазар ду те аьлла хаьттина хилла Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарс жоп делла хилла: «الهرم», аьлла. Къанвалар аьлла. Къанвалар, цунна цхьа а дарба дац. И Тирмизи чу далийна ду, «حديث حسن صحيح» аьлла. Бо болуш хьадис ду аьлла. Цундела оцу тӀаккха Ибнул Къаййимас боху: «وهذا يعم أدواء القلب والروح والبدن وأدويتها». Оцо вай дийцина долу и хьадисаш, цо чулоцу хьуна хьан деган кхеташ долу, хьан сина кхеташ долу, хьан дегӀан кхеташ долу лазарш а, царна хуьлуш долу дарбанаш а аьлла. Лазар хьан деган кхета, хьан синна а кхета, хьан дегӀан а кхета. Оцу хӀоранна шен-шен дарба ду. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дина-кх: «الجهل داء», цо стаг жахӀил хилар, цуьнгахь Ӏилма ца хилар, иза цо лазар ду аьлла иза. «وجعل دواءه سؤال العلماء». ТӀаккха жахӀлан дарба Пайхамарс дина Ӏеламнахе хаттар дар аьлла. Стаг жахӀил хилар, цуьнгахь Ӏилма ца хилар, иза цунна хаьа, шегахь дерг лазар дуй. Ун дуй шегахь дерг. Цунна дарба мичахь ду аьлча, Ӏеламнахе хатта деза. ТӀаккха Абу Дауд шен Сунан чохь далийна боху цо. Хьадис Джабир бин Абдуллас, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а, цо дийцина хьадис. Цо боху: «خرجنا خرجنا مع رسول الله، خرجنا في سفر», тхо цхьа некъа арадевлира боху. «فأصاب رجلا منا حجر». Тхох волу цхьанний, цунна тӀулг кхеттера боху. «فشجه في رأسه». ТӀаккха цунна корта хадийна, хьабиллина боху, коьртах тӀулг кхетта хиллера цунна. «ثم احتلم», тӀаккха буьйсанна лийчар тӀедоьжна хилла цунна наб кхетта волуш. «فسأل أصحابه», шен накъосташка хаьттина хилла цо: «هل تجدون لي رخصة في التيمم؟» Суна тайма дан цхьа а паргӀато, бакъо гой шуна аьлла. «قالوا», цара жоп делла хиллера цунна: «ما نجد لك رخصة». Хьуна цхьа а бакъо ца го тхуна аьлла, тайма дан. «وأنت تقدر على الماء». Хьо хин тӀе кхуьуш ма ву хьо, хьуна тӀекхоччехь хи ма ду аьлла. «فاغتسل», иза лийчина хиллера, «فمات», тӀаккха веллера иза. «فلما قدمنا على رسول الله», пайхамар волчу тхо хьакхаьччу хенахь, «أخبر بذلك فقال». И хӀума пайхамаре дӀадийцинчул тӀаьхьа, «أخبر بذلك», цуьнга хьадийцар, тӀаккха пайхамарс аьллера: «قتلوه», вийхи цара иза. Вийхи цара аьлла. «قتلوه، قتلهم الله». Вийхи цара иза, АллахӀа хӀаллакбарш аьлла. «ألا سألوا إذا لم يعلموا». Хатта хӀунда ца хаьттина цара иза, шайна хууш ца хилча? فإنما شفاء العي السؤال. Хьуна хууш ца хилча. فإنما شفاء العي السؤال. Хьуна жахӀлан дарба хаттар ма дара аьлла. إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعصر. Цунна тоьуш ма дара, тема дина, шен корта дӀабихкичхьана ма ваьллера иза. Шен корта дӀабихкичхьана ма ваьллера иза. ثم يمسح عليها. Шен корта дӀа а бихкина. على جرحه خرقا. Цхьа кӀадица шен корта дӀа а бихкина. ثم يمسح عليها. Цул тӀаьхьа ачки дӀайихкина меттиг тӀехула масхьа дичахь ма ваьллера. ويغسل سائر جسده. Дисина долу дегӀ дилар ма дара цо аьлла. ТӀаккха Ибн Къаййимас боху: فأخبر أن الجهل داء. Пайхамарс дийцина боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жахӀла иза лазар хилар. وأن شفاءه, цун дарба суал, хаттар ма ду аьлла. Иштта, وقد أخبر سبحانه عن القرآن أنه شفاء. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръанах лаьцна дийцина вайна иза дарба ду аьлла. فقال تعالى, лекха волчу АллахӀа боху: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته. Оха Къуръан Ӏарбойн маттахь доцуш, кхечу маттахь оха и доссийна хиллехьара, لقالوا, оцу мушрикнаха эр ма дара, لولا فصلت آياته, цуьнан аяташ билгал хӀунда ца дина аьлла. أأعجمي وعربي, Къуръан Ӏарбойн маттахь доцуш, хӀара Ӏарбо а волуш муха хир ду эр дара цара боху пайхамаре. قل, ахь ала, я Мухьаммад, هو, иза Къуръан, للذين آمنوا, ийман диллина болчу нахана, هدى, нийса некъ бу хьуна, وشفاء, дарба ду хьуна. Вукху аятехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Оха Къуръан чуьра доссийна ма до нахана дарба хуьлуш дерг. ورحمة, къинхетам, للمؤمنين, илла ийман диллина болчу нахана. Оха Къуръана, وننزل من القرآن, оха Къуръан чуьра доссош ма ду, адамаш дарба хуьлуш, дарба а доссадо, дарба а доссадо, ийман диллина болчу нахана къинхетам боцуш чохь боху цо Къуръан чохь. ТӀаккха: ومن هاهنا لبيان الجنس لا للتبعيض. Кху чохь деана долу и минна, ацун джинс билгалйоккхуш ду и боху. Доссийна долу хӀуманах джинс, цуьнан род билгалйоккхуш. Иза табӀид, цуьнан цхьацца долу, цхьацца дерг бохург дац, цхьацца дерг дарба долуш, цхьацца дерг дарба доцуш бохург дац и боху цо. فإن القرآن كله شفاء. كله شفاء. Баккъал Къуръана и ша дерг а дарба ду хьуна боху цо. Кхечу аятехь АллахӀа ма-аллара: فهو شفاء للقلوب. И Къуръана хьан дегнашна, адамийн дегнашна дарба ду хьуна. من داء الجهل والشك والريب. ЖахӀлан лазарх, шеконашан лазарх. فلم ينزل الله سبحانه من السماء شفاء قط. АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигалара цхьа а дарба доссор ма дац, أعم ولا أنفع ولا أعظم ولا أنجع في إزالة الداء من القرآن. Къуръанал а лазар дарбане а долуш, цул дика а долуш, цул пайдехь а долуш цхьа а дарба доссийна дац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла лазарна Къуръан санна. Иштта Бухари, Муслим чохь деана хьуна, Абу СаӀид ал-Худричо дийцина хьадиса, цхьа нах а, пайхамаран асхьабаша некъа арабевлира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш боьлхуш цхьана юрта кхаьчна хиллера, хьарбой цхьана юрта кхаьчна хиллера уьш. Цаьрга шайна хьошалла де аьлла дехар дина хиллера цара, цу юьртахь болчу нахе. Уьш дуьхьал бевлла хиллера, царна хьошалла ца деш. ТӀаккха церан эла цхьана хӀумано, са долчу хӀумано къовзина хиллера, оцу юьртахь болчу нехан эла. ТӀаккха цунна массо а, цунна дарба лоьхуш, цунна гӀуллакхе хьовша кхаьчча, леллера и нах. Цхьамма хӀумано пайда ца беанера царна. Царна юкъера цхьацца болчара аьлла хиллера: «لو أتيتم هؤلاء الرهط». Вайна тӀебаьхкина болу и нах, царна шу тӀе а дахана, цаьрга аша цхьаъ лехнехьара аша. «لعله أن يكون عند بعضهم شيء». Цаьргахьа цхьа пайдехь цхьамма хила там бара цаьрга, аьлла. Уьш хьабаьхкинера, шайна тӀебаьхкира уьш. Цара тхоьга элира: «Иштта тхан эла къовзина цхьана хӀумано», аьлла. Оха ша болу болх лелийна, оха цунна дарба дан гӀерташ, цхьаммо пайда ца белла тхуна. Шугахьа цунна пайдехь долуш хӀума дуй шугахь? ТӀаккха тхуна юкъе цхьаболчара аьлла хиллера: «نعم», аьлла, ду тхоьгахьа цунна дарба ду аьлла. «والله إني لأرقيه», элира ша боху. «Валлахи, со рукъя деш ма валла цунна», аьлла. Иштта доьшуш ма ву ша, аьлла цо. «إني لأرقيه», со рукъя доьшуш ву, аьлла, оцу нахе аьлла цо, тӀебаьхкина болу шен нахе сахьабичо аьлла-кх. «ولكن والله استضفناكم فلم تضيفونا». Амма оха шуьга тхайна хьошалла де аьллера. Стага, бусалба динехь муха ду, некъаш хьуна тӀе нисвеллахь, дуьххьара цхьана дийнахь цунна хьошалла дар адамийн важиб ду. ШолгӀа дийнахь, кхозлагӀа дийнахь хьошалла дар иза суннат лоруш ду. Оха шуьга тхайна хьошалла де аьллера, аша тхуна хьошалла дан ца дира аьлла. «فما أنا براق حتى تجعلوا لنا جعلا». Аса шуна рукъя доьшур ма дац, аша тхуна цу дуьхьала алапа делчий бен, дуьхьал цхьа мах белчий бен, цхьаъ елчий бен. ТӀаккха цара цаьрца барт бира, иштта уьстагӀий, жима уьстагӀий лур ду шаьш, аша цунна дарба дахь аьлла, цаьрца барт бира оха. ТӀаккха ша ваха а вахана, Фатихьа дийшира ша, туйнаш тухуш, туйнаш тухуш. «الحمد لله رب العالمين», Фатихьа дийшира ша, юха цунна тӀе хьаькхна цо. «فكأنما نشط من عقال». Вихканчара васт вер санна хьалаиккхари боху. «فانطلق يمشي وما به قلبة». Иштта ира а гӀоьттина дӀаволалара боху иза. Цхьа а цунна лазар доцуш, я цхьа а цамгар йоцуш санна хьалаиккхина дӀаволалара боху. «فأوفوهم جعلهم الذي صالحوهم عليه». Иштта тхуна лур ю аьлла дерг тхуна хьаелара цара боху. ТӀаккха тхуна юкъера цхьацца болчара элира боху: «اقتسموا», екъа аьлла, цара елларг. ТӀаккха и дешна волчо элира боху: «لا نفعل حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم فنذكر له الذي كان». ХӀан, иза дийр дац вай. Цкъа пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу а даьхкина, хилларг цунна дуьйцур ду вай. ТӀаккха цо вайна хӀун олу хьовсур вай аьлла. Иштта пайхамар волчу хьабаьхкира уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга цара дийцар цигахь хилларг, тӀаккха пайхамарс элира боху: «وما يدريك أنها رقية؟» Хьуна мичара хаьара, и Фатихьат рукъя юй, и дарбан доьшуш ду, мичара хаьара? Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «قد أصبتم», нийса дина аша аьлла. «اقتسموا», дӀасадекъа шайна елларг. УьстагӀ дӀасадекъа. «واضربوا لي معكم سهما», суна шайца цхьа дакъа де аьлла. ТӀаккха: «فقد أثر هذا الدواء في هذا الداء», боху. Цундела боху, и Фатихьат рукъя юй, и дарбан доьшуш ду, мичара хаьара? Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «ДӀасадекъа шайна елларг. УьстагӀ дӀасадекъа. واضربوا لي معكم سهما», суна шайца цхьа дакъа де аьлла. ТӀаккха: «فقد أثر هذا الدواء في هذا الداء», боху. Цундела боху Ибн Къаййимас, оцу дарбано оцу лазарна цунна асар йира боху цо. Цунна пайда бира боху цо. Цо и дӀа, وأزاله حتى كأن لم يكن. И лазар цо дӀа а даьккхира, и цкъа а ца хилча санна. إذ وهو أسهل دواء وأيسره. Дарбанашех уггар атта долуш дарба ду иза, Фатихьа дешар. ولو أحسن العبد التداوي بالفاتحة. Нагахь санна цхьана лайна, муьлхха лайна хаахьара, оцу Фатихьаца дарба леладан, لرأى لها تأثيرا عجيبا في الشفاء. Цунна цхьа тамашийна цо еш асар гур ма яра цунна боху. Иштта ша Маккахь, ومكثت بمكة مدة تعتريني أدواء. Иштта Маккахь виснера ша боху цхьана заман чохь, тайп-тайпана лазарш кхеташ. ولا أجد طبيبا ولا دواء. Цхьа а лор ца каруш, я цхьа а дарба доцуш виснера ша боху. فكنت أعالج نفسي بالفاتحة. ТӀаккха сайн дегӀана дарба дан волавелира ша Фатихьаца. فأرى لها تأثيرا عجيبا. Цхьа тамашийна цо луш бу пайда гора шена боху цо. فكنت أصف ذلك لمن يشتكي ألما. Иштта цхьана лазар долчунга шега, шен бала белхочунга ша дуьйцура боху и дарба, Фатихьа дешар. وكان كثير منهم يبرأ سريعا. Дукхах болчарна цара цо дарба а дора боху. ТӀаккха боху Ибнул Къаййима, Дала къинхетам бойла цунна: ولكن ها هنا أمر ينبغي التفطن له. Амма меттехь цхьа хӀума ду, цунна хьекъалца тӀекхиа везаш хӀума ду иза боху, терго ян езаш. وهو, иза ду хьуна, أن الأذكار والآيات والأدعية التي يستشفى بها ويرقى بها هي في نفسها نافعة شافية. Вайна хӀун хаа деза? И аз доьшуш долу азкараш хуьлийла, я аяташ хуьлийла уьш, я тайп-тайпана доӀанаш хуьлийла уьш, дарбан доьшуш долу, рукъен доьшуш долу, уьш ша пайде ду хьуна, боху цо. Уьш шаьш ша пайда, цаьргахь пайда бу хьуна, цара дарба деш а ду хьуна. Амма цигахь оьшуш дерг хӀун ду хаьий? قبول المحل. Окхо доьшуш долу, окхо и дарба деш долу меттиг яц, оцу меттико къобал до техьа я ца до техьа. ШолгӀаниг хӀун ду цигахь? وقوة همة الفاعل وتأثيره. И доьшуш волу стаг вац, цунна мел чӀогӀа лаьара, цунна лааме хьаьжжина а ду хьуна иза. Цунах асар хуьлу ца хуьлу хьаьжжина а ду хьуна и боху. فمتى تخلف الشفاء كان لضعف تأثير الفاعل. Нагахь санна дарба тӀехь дуьсий, и хӀунда дуьсуш ду? И дарба деш волу стаг вац, цо и дарба дика ца леладар бахьана, цо асар кӀезиг яр бахьана долуш, дисиш йолуш ду хьуна. أو لعدم قبول المنفعل боху, المنفعل. Иштта, и дарба деш волу, цхьа дарба деш ву йо, оцу стаго, цомгуш волчо, я оцу лазаро тӀе ца лоцуш хила а там бу хьуна и боху цо. Цац. أو لمانع قوي فيه يمنع أن ينجع فيه الدواء. Я цу юкъе цхьа хӀума доьлла хьуна. Оцу дарбо, и дарбанний, оцу лазарна юкъе цхьа хӀума даьлла, и дарба тӀе ца лаца. كما يكون ذلك في الأدوية والأدواء الحسية. Вайна гуш долу цхьа лазарш, молхаш далахь, дарбанаш лаьцна цу юкъахь муха хуьлу, цигахь вайна го-кх иштта хӀуманаш, цу юкъе цхьа хӀума долуш го вайна, я лор гӀийла волуш нисло, я оцу цомгуш волчу, оцу цомгуш волу стага цунна декъо тӀе ца лоцуш хила там бу цхьацца долу хӀуманаш. فإن боху, عدم تأثيرها قد يكون لعدم قبول الطبيعة لذلك الدواء. ХӀунда аьлча и дарба оцу тӀабиӀато тӀе ца лоцуш хила там бу и боху. Цуьнан организм хуьлийла иза, я оцу природа хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла, оцо тӀе ца лоцуш хила там бу и боху. وقد يكون لمانع قوي يمنعه من اقتضائه وأثره. Я цу юкъе цхьа хӀума даьлла хила там бу цо асар ца ян. فإن الطبيعة إذا أخذت الدواء بقبول تام, нагахь санна адамийн организм хилахь, цо шен молха цо дика тӀелоций цо боху цо, кхоччуш тӀелацахь, كان انتفاع البدن به بحسب ذلك القبول. Цундела дегӀан хуьлуш долу дарба, цо тӀелацаре хьаьжжина хуьлуш ду боху. وكذلك القلب, иштта ду хьуна дог а боху. إذا أخذ الرقى والتعاويذ, нагахь санна и доьшуш долу рукъеш, иза доьшуш долу доӀанаш, цо بقبول تام, къобал деш цо тӀелоций иза, царах тешаш, АллахӀа шена дарба дийр ду аьлла хеташ, тешаш волуш цо тӀелацахь, وكان للراقي نفس فعالة وهمة مؤثرة. И доьшуш волу стаг вац, и дарба хиларе сатуьйсуш, лууш, гӀарчӀ тасавелла и волуш, и валахьа, أثر في إزالة الداء. Цо асар юьтур ю хьуна боху, и дарба, и лазар дӀадоккхуш. Цундела цигахь оьшург хӀун ду дуьххьара? И дарба, и доьшуш долу доӀа далахь, и аяташ далахь, и азкараш далахьа, уьш-м пайдехь ду вайна хаьа. ШолгӀа, и доьшуш волу стаг, и деша лууш вуй, и дарба хилийта лууш вуй, шега далуш стаг деш вуй, АллахӀна тӀе а товш. И шолгӀа. КхозлагӀниг, и доьшуш волу бухахь волу стаг, и къобал дан пайдина вуй, вац. Цхьа Ӏеса стаг волуш, окхо доьшуш долу цхьа теша а вац, и вахана окхунна цу мел чӀогӀа дешарха, и бухахь Ӏаш волу стагах и дарбе сатесна вацахь, я Ӏеса, я боьха стаг валахь. Цо тӀелоцур ма дац и, боху цо. Тайп-тайпана иштта хуьлу, боху цо. وكذلك الدعاء, иштта ду хьуна боху доӀа а, боху цо. فإنه من أقوى الأسباب. Иза кхана дуьйцур ду вай. فإنه من أقوى الأسباب في دفع المكروه. Уггар чӀогӀа бахьанех бахьана ду хьуна иза вон хӀума юхатухучу хенахь. وحصول المطلوب. Хьуна дезарг, хьо тӀекхиош волу уггар пайдехь долу хӀума доӀа ду хьуна. ДоӀах лаьцна, иншааллахӀ, вай тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду. والحمد لله رب العالمين. بسم الله والحمد لله.